Supak ngoluk Mising Autonomous Council sok chairman, Sunil Kumar Pegu sir mé ajjoko luposuyé. So luposula ngoluk tongkanyé, sir bí permission bitak luposula émna. So kangkílai ajjoko sir bí okko luposuyé. Sir, ngoluk Mising Autonomous Council sok chairman sir bí dung. Sir, aidung tono? Sir. Asangan bidung, sir, office sém kangkol bitagai. So, ajjoko lubite, Mising réngam sok office sok doying. Mising Autonomous Council, 1995 dok 14 June do protista ka. Aru supak sé ngolukké 2020 son aru. So, আৰম্ভণিতে যিবিলাক অসুবিধা dung aji office sokké ajjoko ngolu mosisudung. Aru supakgom council sé ngolukké dekko ager gerpénam dung. Full fledged officer kama ngolukké. Principal Secretary Deputation, Planning Officer Deputation, FAO Deputation, প্ৰায় engineer kídí deputation. Gotike ngolu MAC office so dudaggom Dhemaji aru Lakhimpur pé file légang, office ager légang gípado. Aru logote council dém sokké ngolu permanent structure sok building monam légang ngolu itimodhye estimate molai boundary wall arombho dulo. Ngolu Gogamukh so Kosutoli émnam dolu lo. Mori kem do dém ngolu mopé émnam idung. Aru ngolukké sorkarém demand tuldung je fund dém bridhi lagidag émna, fund dé population, édík Mising population, ngolukké approximate council area 12 lakh ko tani dung. Kintu poisa ngém matro ngolu 83 kuti ongko padung. Gotike ngolu sorkarém demand tuldung, aru ngoluk doi dé poisa bojek lagidag, gotike Mising Autonomous Council dém lomdanna Sixth Schedule bip lagidag émna government ém luposuldung. Cabinet sub committee report dakhil takkubo government ém émna tatdung. Aru kintu central government of bulu malik mara doi dém kintu. Aru ngo mimag moné tani hisab pé. Bisheshbhabe 1982 son dokké bongso Takam Mising Porin Kébang lokké dunga na supak ngo Mising Mimag Kébang rokgong kébang abbo. Ngoluk kéré mél dunam, réngamké mél dunam, Sixth Schedule dok légang ngolu ager mimang motil duyé logote ngoluk council area aru odok adjoining jibilak area lok, ngoluk takamké légang ngolu economic jitu upliftment. Odok légang livelihood sector odok kíngképé gurutto bidung, aru education sector odok ngolu bojerungko interest bila ager gerdung. Aru ngolu prai gína erdo more than 20%. Ngok homosti ré to 80% ko education no poisang jua khoros to, eibar kintu approximate 50% ko ngo livelihood ngolu khoros je. Édém ngolu livelihood dém mane, sé nibonua homoisya somadhan nam kídí sok légang ngolu, aru ngolu aík kéra so dunggela, aík turnam, aík poriyal turnam légang ager gergela mane, ngolu Kerala Mumbai pé jate gímapé. Ngolu aík jaggi so, tani kídí ré turra dula rapé, ré porikolpona ré ngolu. Sir, betul ngolu Sixth Schedule dém na? Édílo pangkan dém na marang. Ngolu to ngo dém Sixth Schedule édíl payen ngolu bilama. Karon édé government ager. Ngolu dé kintu Sixth Schedule pama si dém mimang mama. Mama. TMPK, MK, TMK mimang motirul duyé. Édé moyarra duyé. Tani turdo takam dopé. TMP ngolu sirakkom TMPK, MK, TMPK turti. Gotike édílo Sixth Schedule pamaye je andolon dé moyerung, kintu odok uporiu Sixth Schedule dé ngolukké eta madhyom kopa. Kintu tani kídí sém kangkan réngampé. Édé aíké dírbí aík agom, ager gernam culture. Tani kídí ré economic upliftment or légang livelihood sector. Education dém ngolu, oro quality education dok légang ngolu ager gertil du, éré ekdom indefinite time loike gertilai du. Gerpai du ngolu. Gerpai aru gertil du. Gertil du. Odokké supak édémna, ngolu okko gídak Kerala Bangalore pé gíné, ngoluk Mising kídídok légang supak oko, bulu tu dé gídak ko. Supak buluk légang oko. Ngolu, ngo rusudung. Ngolu kíni kébalo rusudung, ngolu rubé kébalo, ngolu bané kébang, agom kébang, dírbí kébang, TMPK, MMK, TMMK, appíng Mising, ngoluk jatiyo onggoton appíng rusudung, aru council égom rusudung. Bolokké gílakkun ngolukké bíro bírmang kídídém. Rusugéla bulum kapé turbola ege. Bigyansommoto jibilak ngolukké arík ina. Ba ek porok dém kabo paji, ongom kabo doji. Aru bibinno ngolukké odok upori porok onam ba tani turnam légang, jibilak bikhekhkoi skill development dok légang. Skill develop, bulu ngolukké gom dekko mistri dung ba napit ko ngolum lagidak, juta musiye hok ba, ere ba bibinno computer ro lagidak tani, mane mobile machine ko lagiye, édémpé sector kídí ro, ngolu sericulture sector dung, handloom sector dung, appíng interest bulu ager ngolu training ongom bimodung. Aru supak gom ngolu Mising Handloom Expo. Dibrugarh to je ika, Guwahati ika. Dibrugarh mang, ngolu Guwahati ika, Dibrugarh to ika. Okkai dokké 14 son dokké ngolu arombo. 13 son do prothom Mising Autonomous Council election oboka, 14 son dokké continue bildung. Joa bosor, nai, tar mane se bosor so, joa omoikhini daro. Guwahati babangko, Dibrugarh babangko ngolu expo. Ere continue ye, aru ngolukké Guwahati bo eta showroom koin duye mane. Mising council under duye, kintu Mising okolokké, Mising ommang kídí gílayam, bulu dukan dém patiye ji, mane bulum hopta ba ek mah édémpé alternatively ngolu binam bebosta ye. Aru ké sir, supak situation to, situation so junto COVID-19. So, okko kídí quarantine center kídí to acho. Ngolu Mising Autonomous Council é Okhom sorkar sém ngolu ohai dung, Bharat sorkar ba Okhom sorkar jitu guideline. Odok mote ngolu COVID center ngolu sé kera ase. Bikhekhkoi Gogamukh College, NCD College, MAC member hostel. Ere ngolu gerdung sudung bulum aru ngolu bibinno okkailo sanitization inam kídídém ko. Council lokké idung. Aru logote swine flu dok, African swine flu. Egg bemar. Egg bemar. Odok légang ngolu dolu dolu lo awareness camp ika aru sanitize gom ika. Odok so ngolu sém bikhekhkoi egg dé ngolukké mane, Mising lokké mane, orthonoti dok bheti mane. Eleke lokké bor no, gotike eta mane next bar kapé tani kídídém aine hos dém langgéla obola eku de porikolpona kídídém ngolu. Aru sir, ngoluk supak banpani ildung. Ngoluk Mising mainly jo, aru ako ané kinarok duna tani kídí ngoluk dolung lé sin na. Ngoluk dolung lé sin banpani ka. So banpani kídí dok lo ajo ko. Banpani dok légang bikhekhkoi ngolukké disaster management émna department kama. Gotike formally ngolu relief fund ko mane bilamang, totsotteo mane okolo osubidha duji, odo bulu ngolu bibinno okkai organize géla, bilarakji ngolu bidung. Aru ban pidito onchol kídí bikhekhkoi eibar ngolu Laika Dodiya tém gurutto di prothom mane gaigaine bheti 20 lakh tokiya highland platform arombo tagai. Kintu gerpinam na toma, tothapi supak Dodiya dokkére shelter lalung tani, government jege. Édémpin program ké gom lalung. Aru logote bulum té Laika Dodiya tani kídím punorsongstapon doidém gom ngolu jorito dung. Édé tani kídím ngolu pumu asi pamang koloto reserve tokké lalin gekula mane oinu pumu asi pamang ko onchol do ten monam légang Okhom sorkar dok logot gom lupohuldu kerangké dune tani kídí dok logot gom luposudung. Gotike ngolu akha dung, bulum de lai ngolu. Sir, mane supak disaster management ba kamang nam de mane eta macok bujai diye ne. Ma, ngolu jitu prakritik durjog dém mane jeneke bebosthapona bibhag dé rajyo sorkar ba kendro sorkar ngolukké kam. Mane ngolu, acha, ngolu Mising Autonomous Council na extra bima na. Édém Okhom sorkar direct. Tar mane ngoluk department kídí do disaster management dé kam. Bima na. Mane Autonomous Council kídí do pa disaster management dé bima, édém direct Okhom sorkar manage labo na. Ngolu ore mohai dak bora baru. Extra aru logote gorakhone banpani dé tu ngoluk onchol do eta Bottépangné, gutei ngoluk Mising Autonomous Council area mang, gutei Okhom sokké édé omoisang. Gotike ngolu gíné 13 sondok nirbachonor pisot supak lopé, ekdom major sectoror bhitorot, ataitকৈ গুৰুত্ব দিয়া বিভাগবিলাকৰ ভিতৰত, gorakohonia dém, rago konam, motumnam dém, ngolu kínggíp gurutto bila dém. শিক্ষা, livelihood sector আৰু gorakohonia, gora konam motumnam. Pakupai হওক বা না, মানে বিভিন্ন nature-ৰ work dubo na মানে। দলং চলং porcupine, geo bag, édém piné bamboo strips বা অন্যান্য palisading, screening, édém piné kídí dém ildu. Ildu মানে। Odokké guide bund binam. Okay, sir, go bona. Mising Autonomous Council sok chairman sir kolo ludu luposunam agom sé. Okay, bulu édíko geradaxin sorkar lokké édíko fund bitaxin appíng ager dém geradung. Okay, ségéna disaster management dé kamang, sékai ngolum MAC sokké mayépé, sé ngoluk banpani kídí sok kapila ohai man. Édé management dém direct Okhom sorkare manage dak, so ngoluk Autonomous Council lopé extra pé bimang dak. So édé gobong lulum sé sir kolo ludu luposunam sum tongkanto, kapé katom lokpun dibilangka. Sir, thank you. Ai, sir.